kole ki fanga I mahita o tapakato o e lotu pe mo fonua ka ata ke kamata fata honi pe mo fai ngo me api ko vai ola angi ko mo me ai tu pat fo ki ta fata ko ni Zoom teknologia ko ni ki ka mai ki na tola tau fai ngo pe mo ki na tola to pulanga o kai ki na he ko wi fo ko ta lo to pe ka wi ni ta wi o fia ko wi fo ka ha ni me ai ni sta o mo wi ono bo doctor sai fi kala au mai fo ki ta mo ta ki ta ko wi tu ta sia la ka ola pe fo ki ai pu de de o ba ma tu a to na we doctor of Turkia pe mo a pule o pa na we ko ni pa mahati mo to o doctor kasi pa ko ka ta ka mai I Zoom Angin ko wang mahani kamata si tau lotu kaya hopa dinela ay tau fataha kako pole hen kia ta pinga la ba kini kata ki o online ni maika o kamata kita Polokalama au atialo malo kita tapi malo abito ke tau lotu o dua maf ko goe mau tamai frahevani ai Fiona o tu ia niu o univers o mau iai mau frafetai I he hoa frakoloa koen kono fralalao natula ya frata mo teknologia lava ke mau feongo aki mo fiha aki ai neo ngahi faingata o mau fononga ia I fononga anga o time ki itaniti ka mau framalo be mau lava ke mau kau frataha I he hoan Whawhitai atu, o tua maf ko e whawhainga maari ka ho tamayo ki ka koe minista Potungaue mo ui, peheke kautaki o e Potungaue ka lawa ke whakakakato e whatongia mahu inga o e ahon ko e whonua pia mo e hou eiki, pia peheke kakai o kunau mea mai ki he whakataha te mau whakahoko I he houani ko e whewahewahe aki hanga he whakamatala e tuku atu ko e uhi ko e mahu inga ke mea I pia molau ilo e he tonga kotoa e tūkunga moku ia I e whonua he ngahi aho whaingata a koe ni. Mau whamalo pe tamai e wani ne o ngai lahi mo e hulu e ngahi tōnou nou ha whakaaho me mau mo ui ka ku kei omi beha whainga maari ke saupulu mo whakarere ia e mau mo ui ya ke mau kei hoko pe ko hapou mo whengawe aki I ngahi aho mahu inga koe ni. Mau hanga hake o Korea ho lau maari ke nofo ia te mau tolu o mau kau whakataha I he whakataha anga koe ni ta boe kina e minista pa mo e whatongia mo mafa tuki ki ono tataki e Potungaue mo ui he taimi whaingataan e whoki ki he CEO mai tonga kautaki o e Potungaue ke nau kei mau haloto lahi e kei whalala I pe ke a Fiona koe uhi koe ngahi whaitutu uni mahu inga o whakahoko ki he whonua he ngahi ahoni. Mau kore ko ki mau tolu koe kau whaiongongo mau tuku atu e ngahi whakamatala me ngahi ongo ki he kakai o e whonua o tatau pe I tongani pia mo ki nau tolu o nau Moimoi mai me he ngalu o pe ke mau kei mau pe haiwi lahi ya ke mau kei whakaongo ki ngahi whakaha me ngahi tataki o tuku mai me I tau mua ke mau tuku atu e ngahi whakamatala mo oni mo totonu koe uhi koe kakai o e whonua. Mau kore koe uhi koe whonua whakaluku fua, whai tāpue kinange ki nau tolu. Ngahi loto whare o ku huufia e he whaingataa o e omi koloni kama ngahi mahamahak whakaesino e ngahi ahoni. Puaki peta mai he wani, ke I oange beha whainga maari koe uhi koe whanonganga mau whai. Whai tāpue kina whakaluku fua ki mau tolu. E whakamore ala e mau ngahi tō nou mau ngahi whihala ki. Eke kei mua ka mau mui atu o whai ho mau ngahi whatongia. Ilonga ngahi mea kui kai ke lawa ke mau lea ngutu aki. E mau sia he mau lotu vai ini. Tuku ake toku whakakakato me ilangina. Koe lotu ia mo e huo mau whai. He loto mau lalo mo oni. E he huafa si su kalaisi. Amen. Amen. Halo. Kalau kita malam-malam dia lotu ini bahu ko be kapina. Kaya kamata tau wata ayah ang mahini o ulang orang pe fana mali ke minista Oscar ka hoko mali ang mai fiwi ya me ko na tupa ki tau email o tu bos mau pe tau fiwi e u ko I ai fatongia
o hanga mai he hiri bueta whakataha. E ka pau waha ngai whehui o ku peke lama tāri he, e lama pēr tāri te iwi, o ku e ngai hita o mai pēnau ngai whehui o tuku mai. Ka kone peke tau ngai aki pē a ki whui icon koe hiki e lima, lanu ngeina, pē a whakahoho kua tai pē a ngai whehui. Ka ula koangi ki e minista, ono po tōta saya pipa malo. Malo pito pē o kore peke u whatap ke a whia o tua mawhiho tau loto Tonga. Tap kia King Tupo Ono ka maa no whare. Tap kia ik paremia, takon paremia mo e hoik ni star kapneti. Pea whatapuat ke kau media, tapuat ki he kakai e whanua, mo whanonga mai ki he konferenis koin mo kau whaiongo, kaya ta mo motuan ke whahokwat pe haki i update wa vepe, te kawak pa mo tunga kuia i e COVID tahiwa, i o tau whanuan. Mo whatawanga ang pe kau whaiongo, he tau press conference wha Moimoi, na atu pe ngahi update whakaaho he Potungaue, ka teo ki toko wawe atu pe, ko e ane a whi, ko e keise uangeau hiwa fitu. Mo whatawanga yang na e sāpate uangeau ni maono, toko naki uangeau ni mahiwa, ko e whalaite na e whangeau o no noa. Ko e whakaratoa e keisi o ku talu mea ulua ki koe a February, mo whatawanga yang ko e weekend hono walu e tau whanonga, ka mo e COVID tahiwa. Ko e keisi e ono ngeau, e ono afe, te au wha. Ai kai active keisi e tolu afe ua ngeau whata, pea ku recover e uafe walu ngeau walu hiwa. O kei tuu pe tau hukumalui he pesete hiwa walu e tausi uruaki, pesete hiwa noa e tausi ua, pesete whahiwa ai tausi koe ni ai booster doses. Ai o kui he toko tolu mano ku osi huku booster ki nau tolu i he whanuani. Mo whatokanga iangi hange koe tau press conference whaka Moimoi, pe koe tau konferenis me kau whae o ngongo, nai whakahoko atu ai o ku osi iau mai e tausi e ni mamano ni maafe, pa me Australia o e Pfizer, pea ki he booster, pea kulolotonga tauhia i he mea o kutuku ai e ngahi vaccine, aia koe ne tuku koe ia e lava o tolonga e vaccine koe ni o au ke mahina e hiva. Aia koe ni mamano ni maafe koe ia e lava lelei ai huhu booster, ai kakai toko lahi, pe koe mei osia ki nau tō e whea mao koe ke huhu booster. Mo whatokanga iange, i ngahi o ngongo mei tua pureanga ku mo mātāpe e moto he ngahi o ngongo e mahu inga ko ia ke kakato te huku pusta o une toi lahi ange ai malupi ki a tau tolu ka pau ke tausi pe e ua o silava o whakahoko e toi sai ange ke kakato me huku pusta. Whemau peke toi whamaala ala o ke uhinga tau huku koeni malu me o mi koloni ke ua te puke ai. Ka kanga he huku malu i koeni o tau fi pe whakasi isi i a whainga maari e ke toko to whare maha ki o auai ki he ICU ai toko lahi taha ka kai e whonua. Ka mo whatoka ngai pe o ku mahino pe ki nau tolu koeni o ku tūlawea ngofua. Ki nau tolu ku matu o tuange, tau whitu ngofulu ki o lunga, ki nau tolu ki ai ngahi maki tauhi, suka toto ma o lunga, maki mafi. Aua te mou whakawhie maarie, o pehe, o kulava, o kakato e huhu malui o kaua e pusta. Koe mea maho inga taha ia he ni koe te toka ngai e te foi akau ke ngai whakoutua, o kui kai koe ke o te mo uai. Apau o ku te suka o maho inga pito ke te tauhi te foi akau, o ngahi tūtūni o ku atu he toke tā. A whaiwhai o koko mai o ku no molo pe ku i he tuunga whakawhie maari e ai suka pe koe toto maolunga e whainga maari e pe a ki nau tōlu. Ka ku i nau tōlu o tūla vea ngofuai me hoko mai kai ke
au pehe ku kai ke normal ngahi me a koini e malawa lewa ke hoko ngai Polokalama ko ai ko keisi ni mafe hivangea ni matolu i Tongatapu ni ko keisi te au ono wa i vava'u pea ko hapai eu ne o hake pe foki he ngahi ongo he ngahi letio he wike kuosi pena e toi whai e sivi na e foki toko uahiwa i hapai na e positivi ko fotoa e nautolu ko i hapai unau ke i he MIQ pe e ngahi feitu o tau hia ki nautolu ai ko toko uahiwa ko ia na e whai nau sivi a ne afi pea koe toko tahao no me toko uahiwa ko ia na nau negativi koe toko tahatolu na kei positivi pe pea na iai mo toko tolu walu fo ou ia na positivi ai koe whika atoa koe hapai u toko ni mata ai positivi ai na iai toko hongo fulu na nau home quarantine ki nau tolu o nau tolu ko ia na negativi pe he tesi o si aho nima te nau toi negative i e tesi koe ni ane afi pia ku whaata ki nau tō i he ahoni. Ko wamaku koe keise e te au noa i wawau o subikawa i keise waluhiwa pia koe active case o ku keisi e fitu tolu. Ue toko nima i he hotele kua tau kanawe pe toko no walu unau home isolation. Katoa haapai koe mo wawau i he ripoti o ku mau mai o ku toko lahitaha kia i nau tolu kai kia ha whakailonga toko si ipe ku iai whanki whakailonga i iki pe o ku hoko kia nau tolu. Te ulawe whaka osi ai pe hen o ko tau hen pa moe Tongatapu o vaa koe ne krini polo Tongatapu toa kasi whakovi kai tau pe ke CEO koe aha ngai whehu i e whakahoko mai e mau hen ke talitali lelei ha ngai whehu e whakahoko mai na e whakahoko at foki i he e tau ngahi press conference koe ki mua na e whai e wakai e Potungaue mo ui ki he taupekia koe ni Fekau'aki pa mo e Koviti ke tatau pe ai ngahi definition pe ngahi ngahi mea koe a Fekau'aki mo e kaupekia Fekau'aki mo e Koviti ke tatau pe mo o tau ngai whanua kaunga api pa mo e whamaman lahi pia na i ai e tau matatau pa me e STC pa mo e kautaha mo ia mamani o Fekau'aki pa mo e timi koen pa me he whanamaki vaiola kau e Tongatapu re kau ma e Tongatapu koen he waa koen ni o kau ngau e ki he kau mahaki o ia ine mai ko miti o nau koko koe ngahi pekia ku alu wataha rewa ai ko miti ke nau hanga o sio ke mahino pe o ku mui ofi mo tatau pa mo ngahi standard o ngahi pekia i ngahi whanua kau ngā api pia whamaman lahi. Aia koe osiene nau whataha aneaf pia whakahoko mai koe toko ono he kau pekia koe pekia ia i whekau koe pekia ia i he Koviti. O kuia i toko ni makehe koe pekia i he ngahi whakoutua kehe ia ka kui kai koe Koviti neongo na nau test positive ki he Koviti. Aia koe kaupekia ia ke ahoni koe toko ono ki he whakataha ai komiti. Aia koe prosesia koe ki he kaupekia o ku osi koe ahi pekia whakataha rewa komiti koe ni o nau sio whakaulidi ke mahino pe i he criteria po moe ngahi tuuni koe ia definition o ku ngawe ake kautaha moia mamani
o hinga pe ke tatau pa mga fonua he taimo ku whakawhihoa nakia e ngai whika ko ni ke whakatatau mo whakamāmanu lahi. Mahalo koe ki update no wat pe ki motolu kau whaiongongo kau mā kai kakai e fonua ke ai hoka patoi pe tau e tau tala noa ki hanga i whehui tau mau wihenu mau whiawhia ke tāre atu e ngai whehui ko ia. Malo. Ano pito i minista ai ngai whamatara maho inga ko ia ke taimen ma utu ngotol ka o whaiongongo pea ko whatonga e te koe ai i nga o smau mai tau kamata ki pe Marianne he Broadcom pea hoko mai lewa lata pea la palo o pito. Whamalo atu e ke minista mo ui ai whatongia ko toa pe. Pea koe uhinga e ku whehu i pe guiaha palani ngā ue ke loka hoko mai. Koe uhinga e ku eke koe whai tūtuni kone a motolu he kabineti i he lockdown. O tataki a kea whale i kou ke whai mei he Potungaue mo ui. Ta ue ne ua e tau whanonga mai ai i he Koviti. Pe hange koe ngahi whakataputapu i. Ko tokanga tua wia i he tuunga ki he ngahi pange mo e nau kiu. He oku hau e kakai ia pe mo e nau ngahi whawhetutaki. Nau iai pe he ono hengi. Kau toki awa e pange i he hiva. Pe kai ke ngata ai e ki minista koe pange koe ni MPF aho mau kau ngā api. Oku kiu mei he kamata pe ia. Oku kai ke kiu ia he ni mau katoe u feitu koe ni. Ka koe ku uhi ngā aku ia pe ku kai ke lava ke mau whaitutu une kabineti ki he ki koe ne panke whawhonua a sione ngongo ki oa. Ke alea mo ngai panke ke lava o whakotutu ke tuunga ke si whai ngā maari ho tau kakai. Pei kai ke ngā tai o mahino pe si whawhalala ke se niti mei muri ke whai aki ai ngahi mea ko ia ngahi whie mau. Pei kai ke ngā tai ka te utoi arwatu pe he tawhaaki koe ni a vaiola. O lawe pe au o ku where mo whafoho mo uwhatongia. Pau kai ke whanga au koe tuku hifo ha tawhaaki. Koe tawhaaki koe ni whelawe i mo e whakawawe wawe. Hange koe wha ere hu whanga he Tongatapu. He oku iai e si kakai e ke minista. Tēnā otu pe o ki o whatatau pe ki he tūtuuni koe au ku whai. O au ai pe ia ke wha ere ai o mā te pepe. Ka koe ku pe he, pe koe ke ai si a wheitu. Ke nau si o te ku pau ke nau ki o sivi Koviti. Pa nau toki a tā atu ki vaiola. Malo. Malo mito Luciana e whiu i lei koe ni, te u tāri atu i pē a whiu i uloa ki, a Fekau'aki pa moe ngau i pan ki he wisepeng Fekau'aki pa moe ngai panke, o ku whai e conference e pure anga a pongpong, o tui koe whehu ia ku mauinga ke whai ha sio ki ai. Koe tu koe tai ni meo ke ngau e koe ne Potungaue. O ku lotonga ngau e kau ngau e koe ne Potungaue ki he tuunga koe no ku tau ia i koe e Koviti. Mo a toki whare ki he pure anga ki he hoko atu koe ne o se lockdown koe he aho toko naki. Ai a koutu i mahalo wa pongpongi Luciane mawinga o pito e whiu koe ni ke ta langa i he press conference koe a pongi. Te koutu e ai pe e whaunga. Koe tunga koe ni Luciane whiu Fekau'aki mo e ngahi wheitu ngā ue whakawawe koe ni ki he kaumaha ka tau te whito ki he whalewhaere. Hufanga e Tongatapu pe ko whakapapala ki he isiu kone o ke Luciane ki he family
koe o kuia e ki process na fai pe ngau ke e CEO ia e ki process o kuia pe ngai feitu o kuna o mai o hifo ke fai te si ke mahino kuna o negative pe kapau na negative kuna o hu ata pe ki he fare ko ia ku o ku fai e ngau ka na tolu pe kapau le va kuna o positivi o ku ia e tafaki e ave na to ki ai o ki ka ha tulien ha ton hia e Luciane ka ku ia pe ai fahinga o ku fao mai i he ki process na e fai hono whakae ke kau ngāwe ue pe fahinga ku nau whapehe ku nau ki tuifeange nau ki tantari he pea dede ka pau te nau positivi pa nau takai ki he feitu koe nau whakahoko ai ka i he hoko koe e mea koe na ke whaoha ki ai e Luciane o ku o pau rima he tainim ke whakahifo nau tō ki he ki wai ki te wai pe te niti wai pe moi mohenga nau ki tantari he tainim ko ia he tainim ke whakakato ai e ngahi ngāwe ko ia ai ku o smahino he talanoa me Tongatapu le pa mo kau ngāwe koe he wā ko ia ko pau pe ke hifo ai toko taha ko ia ka pau ko e langa whaere o hifo ke te niti o tokoto ai he mohenga ai whai nau ngāwe pe mahino whetu koe ke alu koe ki ai e kai lewa ke to e neongo ia e whahinga unau kuifea ke nau ki tautari pe he mea re Pako tui ko e isiu koe ku o hake ku pere si ngahi mea he tauto mea ka ko o whina ki o whaipe ai whemahino aki pa mo e ongo mātua mo e tunga na ia ai isiu koe ni pako tui a ku whapotopoto ke ngata pehe ku whamatala ko o whina ki nautolu pako e whamole ki he kakai e whanua i ha tō whatongia ka kou tui o kua si ei whemahinoa ki e tawhāt koe ni pa moe hongo mātua nei hoko koe ki ai. Pāngo ki whalawelawe pē ko ho whehui tia. Lista pe te uto e wha o sia toi peau he tawhaaki koe ni whelawe moi peki a kou whiawhia au pito au hono tuku mai ai makatu unga koe ni o mahino aki ki he peki a hange koe Koviti koe toko ono e ni. Koe uhi, ke tō o mahino e ha tau kakai, uiai e kautala ngofua ia i he hoko koe a pekia mo e putu. Pak te iai rewa pe mo e ni ihi ia o kei lere no molo pe ia. Aia ko ku uhi ngā, o ku sai hono o mai, ke tau lawa i o whakafuofua atu. Mo tau mahino ka tau tolu, o ku iai e kau mate i he Koviti, o kai ke tau alu mole pe. Pea kai ke ngatai o koutou whie whakamanatu atu pe ka taki e ki minista Moimoi. Ai toko lahi ho tau kakai. Ko mea mō whai tutu uni ai nai whiri mō tolu ki loto. Ke mō whai tutu uni. He uksi ai pe ho tau kakai. Ko whakaongo mo tae mahino lahi au pito. Pea koe taimi ko ku mau wakai hifo. O ku mā opo e tutu uni ko e loka. I he pepa. Ka kohano whakahoko mo i tua, o ku ikai ke tatawia. Ka ko ai pea ku ka ko mo ngai tutu ni ko ni ka hoko mai, ka pau te tau to loka. O mahu inga au pito ke to e wakai, he ko hinga he kai ke lava whai hanga ue ia e ki nau tolu e kau mawhai i he tawhaaki ki he loka, kai oua ko tuhu i mahino atu i he ngahi tutu uni ko ia o ngahi whakataputapui. Malo au pito. Malo pito Luciane ai tānaki pa mo e potu e toko ni peho o mea mai ki he whatongia e Potungaue ka mai pureanga. Malo. Malo pito tau hoko te lewa ni ki a lata mo ni whehui pa hoko mai lewa lala. Malo. Malo ai mawhanga maali e. Kau hoko tai pe ai whehui koni Moimoi. Pe he whi raki kona na e o atu pe Luciane. Ka tak pe e minista Moimoi na ki pose tahana o wakai ia i he social media ko e pe he ko e mahake ko ni kai ko ha Koviti. Ta kui ko e
koe langa nifo. Na ia e whawhetu taki atu ki e whare maha ki vai o la, pe lava ki ala te tō taha koe ni ki he whare maha ki he whawhisa pate. Pena e tali mea ni he kaunga wena nau pie, ka pau oku pena e osi siri Koviti. Na e tali te tō taha koe ni i kai te ke siri Koviti. Pea na e fuwhi e mau ke, pena e toi o mai tali me whare maha ki vai o la, ko pau ke siri Koviti ia, ka pau te ke siri Koviti kene ke malo pe mi api o whatatari mi ai. Pe oku apply nai ai protocol mungai a ki he ke taha kotoa pe o au ke fuwhi e mau rivili. Ka tatau pehe raki koe nai o atu e Luciane, ke tō taha koe ni nai pehe nai alatu pea ko pau ke tatari ia e tua o au pe o mole ai fuahano manawa. Ko anga pe hui atu koe hamu laki ai pe o ka plai nai ai lau e Potungaue ke hawhai ngā maha ki tatau ai pe e au ke mate. Io malo vito e hui ke apa ku wampe ke tali atu e hui koe ti. O ku hange pe koe mea koe ai minista o koe pai ke ton ke aha taha ia e whainga taha ia tonu ke nofo ia tari ke nesidi ka le ke whahasio ki ai kawa e pea kawa e langa ni fo ai koe keis koe ni na tau tok whanongo ki ai whae koe ni na e ne pepe na e more hange pe koe mea ai minista o koe fo ke kahi o matala pele ngesi o ke mau ke wahe heni na hange ko hatuli tonu kia ko keis ko ia ka ko sia fe mai no akia mo e fae pe au na fie mari ki ko matala na fai ai ko ke ton ke mau ko ka no ma to kia ai ka ko pe ko na e more mo e pe ko tu ton ke fai fa ton ko ka no ko ia na ka ke ko me ko ke langa ni fo ia o hange peia ko whahinga apentik, ko whahinga pukepe. O kai ke tonea ke tai lava o whahanga o iki ai. Pea hange pe koe tau whamatara i minista, tau ngai mau pe ngahi launga peheni. O kai ko hinga ke mau tai tonu ki ai, ko hinga ke mau whahanga aue, e whakalaka ki mua ai ngā aue. Nei whamata mai e ngā aue koe ne paku ngā aue mo ui, ne pape ki lawe ki ake tau press conference ki mua. O pehe o ku focus i he containment. Ai koe focus ai Potungaue ono ta ofi ke huha Koviti ki Latu whare mahaki. E tunga koe tai mini mahino ni ku tau wao tato ke foi fika koe te ono afi positive cases i Tonga ni. E puliliu lewa fonga ngā oe tai mini tau fo ke fonga koe mitigation. Ai koe mitigation te tau lava ke whakatokoto a taha ia positive ki Latu whare mahaki. Ai koe ngā oe he taimini o ku whai lewa e mateu tewa po ngā oe ke ngahi wōti ke aha fo i wingi ai ke toka ngai makehi ki ai COVID positive cases. Ai koe ngahi launga koe me ngahi Polokalama koe ni o kui ai amanaki e hoka ngahi launga koe ni ke kai ke tau toi sio o te lahi ange ngahi mea koe ni he kahau. I he maariu koe ni ai whonga ngā oe po ngā moui. Mo e whare mahak vai ola. Kai ke ngā tape whare mahak vai ola. Ka kwai pe sio pe heke u whare mahak po toa tonga. Koe ngā ke oe toi aha taha. O ku whainga taha ia. Koe ngā koe suka. Toto maalonga. Ke kaha ngahi mahak. O ngā konga ke sino. E te tauhanga i tato tuku ke ulaki sivi. Ke ato whakahuku whare mahak. Ai koe ngā oe o ngā uno ki apu ngā oe tai mini. Koe ngā ke whawhia maari aki. Ngai launga koe ni ka whanong kia. Ka mōne au pita ngai launga ia. Au mau ngai ake ngai launga koe ni ka whenga maari ki whakalaka i ngā ue. Mālapu. Mālapu pito CEO. Tau hokat le waini ki a lala ne wa walpo ni ano. Mālapu. Mālapu pito Malo pito Potungaue mo ui pa mo minista ko mo ui ki mo ko e ko fe hui te like fo pe salute ke kau ngawe ko Potungaue mo ui he na ngawe malo hi ko ku na whakahoko ke kai fo noa ka ko fe hui ni au kia ke minista pe mo CEO ke mo i loi o wai disconnect ia me he mea o ku tala mai he press conference me mea ko hoko koe ki he kakai. Inga ko mau tolu mau e whainga maari e ke mau lava tala no mo e lahe kakai e whonua. He? Pa te
Whamoi mole beta o ki lisa tu be whangi mea o tu e tai mini o ke tatawia me mea o whakahoko mai he press conference o whan ko isolation ko lahe kakai he whanua he tai mini o ngau tesi pena to he aho kogu ma o positivi pa tātu lewa kau trackingi o peatu a whaare i me hafua ko aho taha wha o ke te whakahoko ha tesia o tātu pena toria ke kakai e lahe kakai i tongani o tātu pena toria ka taki atu koe na mo ata. Pa ua koe ki ai, koe home visit ia. Koe ta whaaki koe hange koe mea koe ne mea mai koe a Lady Luciane, ke ta whaako alu ki whare mahaki. O wai telefoni mai ka mautolu pehene ave nau vai ke cheke vai pa ave whanki mea koe o nomolo koe alko cheke mafu mo hafua. Ka pauku positivi nau tolu ia. O si ilo tonu na toria pe o starange ke Potungaue mo wika na tau ke nau foki na to isolate api ke nau negativi ki moa nau hau ki whale mahaki. Arwai ki he tawhaki koia ai CV. Wai kakai e nihi o ke nau lava na toria raki ke nau lava to a fote panga wanoa ke CV. Ua koe ki ai. Ke kamata ke te lahe kakai na whiano to kiu ke nau alo CV ke nau ilo po nau positivi mo negativi. Potungaue mo ui, te tātua mo ni. I aho toko naki ne toki osi. Ne where where kakai o nau nofo me positive nau api, o tonge nau isolate, ne nau alo shoppingi. Ne where kakai ia mahalo, o kuna wongo i puke nau tōruia, ka kuna wiri whia na to isolate, wiri whia na to he tesi, ko uhinga na nau isolate. He ukulahe kakai i tō ngani o nau isolate pena tōre, pa nau sai pena tōru ia nau tōru. Au mei, lahinge pesetia i he tō mamaa. Ko ki whehu ien. Ko o singawe ki ha ICU e taha. O singawe ki ha ventilator e taha. No o si au ha taha puke o tō au pito ki whare mahaki au pito i he mea koe mahaki koe ni. He ka pau i kai. Tau sio ke meo whai Nusila. Ko Nusila au nau sivi pena tole a nau tolu, pa nau ataha pena tole a nau tolu. Ka koe whakatapu ko o mai ko ka nau tole Nusila. Heu nau o si tala mai ko Omicron o tō mamaa ke kakai e whanua. Au nā hanglewa na to ki tuanga te whakatapu. Nā kua ki mean ke sio, ko pehe mai koe e wike taha. E ne toko si ke malolo e regroup e Potungaue mo ui. Wike taha ki mua malolo regroup e Potungaue mo ui. Ka koe whika o ke alu peki o lunga. Koe ngāwe koe ke whakahoko koe ke alu holo koe ke sio ke visit me hafua o kai peke hoko ia. Ko to koni ko avu ko kau isolate ko ke aha na mea kai ke nau kai me ha time isolate ko ka to family ko isolate ya ke te lava ta alo ku mea kai ko ta ke mimo ko ta ke ponga moi ke maha to koni o ke ave ya ko ki aya tu pe na ko mea ke whakakau ya i Potungaue mo ui ke tau sio na lakange tau wiri fia da tau ki he mahaki ko ni i he mo ui ai kakai ko i he taimini he tau sio ko au no Koviti tō mamaa, wholo whea kau pe au ke aho whitua ni aho ni, o te kai hao Potungaue mo ui asu mai kau. Ko whia pe au ke ai, he kou sai pe au ia i au. Ko wangau sio, o kulahi e kakai e whanua au tatau pe mo au, na kua me aia ke o mai a ka tau tau ke tau ki kamata ke tuanga tu e whangi whakatapu ko ni, na kua me ai ke tau ako ke hange ko mea mai ko minista, ke tau wako, ke tau lava nofu aki ai Koviti. Malo pito. Olala ko si Owen de Italia to feo ilava. Malo pito lala pe ko oksai pito ho feo i ho ke me Italia i pe ko feo. Ka ko e Cambodia o pito. O mo na pito ho feo i he ko mahina o pito ai overwhelm ai contact tracing. E dai me ko au ke tunga pe he ko ke tau accumulated case ko na e ono afi. De mo imagine be tau he be wa active cases se tolu afi. Ele uma fituia, é que contact ia foi positive case. Pero para levar de molho uma fituia, talvez ele anima. Aí o senhor vai estar mano, aí que o context o ton que monitor. Aí lá vai. Aí o malo tomação matou ele da mini que o nemos doctorine matou o mau standard operating procedure que contact tracing, que prioritize the contact tracing. Aí para quando prioritize ko ia focus level ma te opate mo Potungaue ngai fika ko na pekia
although ko ke tau talk in details, ko na tol pe high risk people. I pe focus level, I contact tracing ke high risk people, ke malu ki na tol. Ai ka pa lewa kwa ngai api o ku iai hakau taha ua no ngahi alanga mahaki anga mahen ka wai mga taha o te ke huku malu. E focus ai ngā we ke protect na tol na heheku na upuke. Ko e toenga koe o e tau healthy hango koe lala me tau tama koe ya. O mau koe ke tonge te trace mo tolu ia. Tau pau peke ke tokanga e whanua e koe ho tau vulnerable groups. Aia koe responsibility whaka look fua e whanua. Te mau whai e ngā e pehe lewa e tau ngā unu koe ni contact tracing. Pau mau ue mea raka high risk contact tracing procedures. Te au koe se approve ke ngā e aki. Kau ku ngā unu ki ai koe ngā pe koe me koe no ke lawe ke ai lala koe hange pe koe lockdown e whai hano toi siofi ke tau mui he mahino e ngā unu koe anu sila pau koe ako latu ke mautolu ki ai ke whai hano whakau ke whai mui e ngahi me koe malau. Oki koe la tu koe la speciale. I tana ka pe lala malau bito mai feu de lei koe ia e lala koe na tau kamata mai foki na e tau kamata pe ngai Fekau'aki o alu ai pe alu ai pe ai Fekau'aki o lunga aia koe au koe ke tai ni mi mo lahi koe ngai Fekau'aki koe ni ku active cases mo kai konteki recording in progress. Whamore pe e kakai e whanua i he tunga ku koe ki ai. Aku iai ai whakaamu ai Potungaue he tainimi ki iai haki tokanga makehe a kau contact tracingi ke identify e kau ki nau tolu ko tu lavea ngofua. Mahino pe foki ko ia lala mo nau tolu ko pe kia maktau hi mo ngahi mea ko ia te mousai pe mo tolu ia. Ko ki nau tolu ko ku tu lavea ngofua ko ki nau tolu whai ki ho haa koe ki ai ke ko ki nau tolu whe maa koe ke whai ko hono ave ke whai hano toka ngai make. Aia koe kore atia ke kakai whanua ka pau ku ke mo tolu ko hamo mea tesi o mo tesi api o positivi report i mai uluaki ia ua ka pau ku aha kakai kauwaivai ki nau tolu ko aha maktau mo whetu utaki mai mua. Ko ki mo tolu ko ena uikai ke lava o ku tau pehepe ku mo irerepe hange ko lala. Pea whakahoko mai pe ke rekoti o positivi mo tuku pe ho fika telefoni. Ko mea koe ko pehe lala ke oskone a taha aia ku iheni pe ki nau tolu taha koe contact tracingi. Nai taimi koe nai kamata mai lala mahana mahino pe tau ngai press conference. Nai taimi koe nai o mai ai guideline ke mau mui ai ku koe guideline pe koe tutuuni ai koe nai whakahoko mai tatau ki he ngahi ilo mo ngahi experience e kau taha mo ia mamani he ngai whanua lahi ai mamani. Koe nau recommendation mo guideline nai o mai ka mau tolu koe osi koe te test positivi ka nai kai ka whakailonga. O ko nau pehe nau tolu kai te whemau ke whai ha tesi koe aho ospe aho hongo fulu ia ata koe ia. Ka pau lewa o nai ai hangai whakailonga. Hange koe ni koe fofonu, koe tare, whaare o. Ko nau tolu ia te nau alo osi koe aho e taha wha. Nā mau whaamu pe ke mau wausia e fo i mea koe ia ke mau tesi pe e mau tolu. Aia koe katoa koe ni kau positivi o mau tesi hake o ku tonu pe e ngahi whare i kou tuku mai koe ka mau tolu. Ai koe taimi mi koe te o koe foi mea uluaki pe a tesi koe ni uluaki ke te positivi. O se aho e fitu ke aho e hongo fulu kai te toe lava ki ta tu whaki holo ai whakoutua. Ai koe alu koe ne keisi o lahi koe ni te mawanga lewa o Moimoi he ku tonu pe ngai whare inai o mai koe ka ki mau tolu, ka koe mau whenga pe ke mau sio, he koe ni toki hoko mai ki Tonga ni ngai mea koe ni.
Oi koe ko fa mo de ke ka kai fo no ke lava e ka u contact tracing o whakakakato. Ai koe wharei ben mau whai atu he tai nimi, ka pau o ku ke positivi, ka kuiai hataha i apina, o kuiai hangahi whakoutua tauhi, ke whetu utaki mai mahu inga ke toka ngatu e timi ka ki nau tolu, ka ko mau tolu koe na ku mau uilelei pe uka kia mak tauhi, mau tauhi lelei pe mau tolu i ap, toki ai hangahi mea whatu utamaki o mea pa mau toki report mai pe motogia mai ke Potungaue. Mahalo pe ki toko nia te ki tari ko ia lala ki o fe ui malo. Malo pito ek minister ka patu ki follow up pe o ki kolet pe ka pau ko si whakahoko whanki ngau e ko ni ma whangi tala noa ko ni na ko me aia ke ilo e pe ko noa aia ke te a taimi e lockdown i pe heni mo tu wange whangi aho taha ko ni ke kumi shopping i ko malo lahe ka kai unau pe he mai ne me sai nge pe tau orange light kai ki holo hi fo pe curfew po ka me ke toko ni ke ka kai fo noa ek minister po ke whangitala no mo whahoko na ko me aia ke toko ni ke owa te whai ha red light hard lockdown malo. Malo pito tau hoko atu lewa ni ki a soa ni fifita o ste ko ia pe a hoko mai lewa ele no malo. Unmute yo maika e soani. Katak soani o unmute. Puang watu Iya, ongo mai. Yo, malo pito egnista mate lau maria honi pa peke. Kau te tamu kau ngawen ko toa. Ko le kot le ni buke mai ko to no se te fa weekend e valo egnista. Pea positive to lo se bonga fa ta time ni ko ata negative e to ko wa se bonga valu hiwa. To ngam ni mau pe na fai ke aquí. Pea imagino au pito. Ki lelei ai ngawe mo ngawe ai kau ngawe no ko mo ngawe ka mo tariang e fonua ko e bige ko si pen e lahi apita ngai ulau nga ke e foi Polokalama ko ke aba a hota hapu ba ai fata lockdown ni ka ata pe autokonaki te bien bahalo imbalo na kaka he autokonaki e o se sivi platogia to ha una effect after effect e me ko e bige ko si koe whakatano a pendia koe eke egnista koe tau red ai nesti rapid test o ku whai o atu ki whare mahaki o kore ke whai mo hasini pia tatala mai nea tahana ke close contact ki ai pia koe tari atu na epe fuafua na epe ia kakai pia tamai koe ume asivia koe nia unga koe kau ngā uepe e whaka ao ngā i ai koe kuhi ngāini ke foi teita ko o mai ko o toko toru mano pe fa mano e sivi kai ke kaka to la ko ni imagino ka te egnista o gia e me hala ke kaka o sivi to toru to fa to nima te ga fa hinga ko fa ko fa fika ke foki ki api te ke na sivi na to ai ngari ko fa maria ke rapid test me ke ka unga fa pure anga pe frontliners o fa atami fa ma ko wat ko fa kolo tala mai ke mausi la oreba to si MSC ke kore ke supply mo to ha mo fena la ke to ko wat malo malo pito soanika ko hange pe foko ko fatala no ko ku tau fa he press conference ga pa mo CV kon ki he Koviti ko tu ko he tai nimi soani ke lahi pe me CV Koviti e Potungaue ana hange foko tau press conference ko tu ko tai ni mi to me asivi rapid test tahaman no fa no ko vaka ko na pong ko me no sila ko mai me asivi tol mano ki rapid test mo fato nga yang ko ka folau ko ki muri autori folau ki fisi, folau ki nosila, o nau rapid test pe nau tolu pe fai koe ai folau. Koe hangai poko tau fa konferensi soane koe ki he nau tolu. Na e fo ke kore ke fa hinga ke
ke oua mo te tau whihau pe o tesi, ke te tau positivi, pe tau negativi. Kai tuange mea ke whai aka hono sivi a ki nau tolu, tau pehe o ku nau ongo, i o ku nau puke nau tolu, ko ki nau tolu ku kau laine mua, ko ki nau tolu ku koe o mai koe kau wholau koe mei Nusila mo Australia, o ku sivi ki nau tolu, a ke rapid test, ka koe koe positivi, e whai nau ki sivi PCR, koe uhinga pe ke mau e value koe ke ave ke siof ke veo teni ko kua mai ki Tonga ni. Koe ka uo koe ki motu, anga koe ka uo ki hapai mo wawa o sivi mo nau tolu, au ku i kai ke tōtonu ke ngai wheitu kou whai ai sivi e soane o ku nau whahako peo nau ngai whatongia anga maheni ain koe no ke whai ai pe sivi koe ni o ange koe ni ko ane a whina e uange au hiwa fitu ai te si soane. Mahalo koe ki tari pea toko niat ko peo i malo. Koe malo e mista koe kataki pe mona ka te tana ka tumakia e ni. Ne stari mai pe ka koe ngā pe ke ki whamama whai me mua mahino ki kau whanongo me tua mahino i ka te au. Koe ki whamiri mai osi na nau toko walu, test positive, sikau ka nau nofo whakataha, ose ahe taha wha a neafi pe whetu taki atu ke whare maki, tala mai ke nao mai he pongpongini ke whai hano siwi. Hao tu ke pongpongini te whetu taki mai, o te ongi ki whare mahaki, ka nau ata ke nau alo. Ka koe ngā biatu ko tahai o ku ngā ue ia. E whia mau ia ke aluia mohane lai pepa ku whaka ata he na positive koni ko negative. O se ahe taha whaka, koe maka hai tūtuni ngā ue, ke tau nofo taha mua ke whenga tūtuni ko ia. O se pia taha whaka ki alua ko ngā ue, ka ku mahu whia mau he kaupure, ke alua nge mohane tohi. Ku whaka ata ka koe, koe ngā tūtuni ke heua me whare mahaki. Malo pito malo sane no hake ai isiu ko ni ka koutui ko fonga ngau e ko no ku ngau ko de mahino pe o ku ata hata pe ko aho hongo fulu pe ko aho tahafa o ku totonu fe tuta ke ka ngau e ka na tolo fa o ku ke ata ka pau ke ngau e fa pure anga fe ma o hatohi o ko siai pe tohi fa ata e lava ke fo mai ke command center o pike tohi ko ia. Ua i fo ke whaahinga ia soane e kai ke nau toi whia mau na tole tohi whakaata he ku kai ke nau ngau whakapure anga. Ka ko tui ko e mau inga o pito ia ki he kau ngāue o ku whakahoko whatongia ai ko e whonga ngāue no whai pau mau inga o pito ke kakai whonua o ku whetu taki atu ko koe ke ata ku o so time isolation ni ka pau ke whia mau hatohi me o ngāue ku ke ata pia kata ki ata o pike a tohi me command center ko tui ko e ki mea pia ko tāna kia toko nia tu sone. Malo ka ki wha osi au pita o ia me fwese ko ni ke nofo mawahe me Koviti tahi wa. E nista ko lawe i me ko e wheitu una kune o awe ai whare i whakapota ki he pare mea me ho e nista pure anga te whai hatu uni. Ka koe hui ko ho i ai pia mo CEO pia mo kau ngāwe. Koe kore pe mua na ia me lia ku whilawe i. Pia koe pesete fitu noa ia e whonua. Koe kakai o kai ke ngāwe whakapure anga kau nau ngāwe ki uta. Ne whai ki case study. Sa wea ki uta he whai aho toko na ki pe ke nau ilo koe hae mea whilawe i. Koe te aha nau mau anga pa anga koe nau kore. Ke whanga ata mua. Ke kore ki he pare mea. Ke whaka ata ai o ki uta kus ata pe ia. Kau whaka ngata pe. Koe ke nao na tolo nofo pipi ki tau o nofo whakatola. Kai lama ke o iai ai food security, iai wesia ia. Mau tau hanga tau toria ki he whatu tama ki he food security peke lahi mo mau. Whakatunga tai minia wao a uta. Kabe kore peke whetuna ke kau mua ho tokoni mai. Ke whakata mo kore ke pureanga ke whakata mua ai. Ai o ki uta, kau koe ka hau whakatola. Kai o peke whai hanga au e wao ai whonua. Malo. Io, malo pito soane tai e ngahi mea fai siogiai pe motu o hake ia he konferenisia pongpong e pureanga.
Malo. Malo pito so ane tau hoka te le vaini ki a Eleanor, kula pa mele. Malo. Malo mau whainga mali e koe ni. Koe whehui, Fekau'aki pe moi u whika koe wha ai hake Ministry of Health i henau Facebook, u whika koe Koviti. So iai pe aho yo ku add up u whika, but iai pe aho yo ku iai discrepancy. Hange koe aho sapate, there was 10 out. Pa ko whehui pe koe ha u hinga o ku iai u aho yo ku iai discrepancy he u whika. Malo. Sabe ko ku iheni a toke tātou a kasi whakos kai tau ke tokoni mai. Toa? Alo, pito pa kokolen ke u hupanga moa whakatapu na kamata aki ai whakatahani ka atape ke i tāna kia ke whihui. Malo apito ko e whihui ko ni ko ka whihui fo o, ko whihui pe ni au ku toto ai hake i e mau pesi. Kai ko tipe ka pati tau foki pe ke kamata anga ko ni o whakatahani. Na ia e mea ai minista ki he kakai ko nau hiki atu i he rotonga koe tau whanonga mai koe ni me he mo Kovita hiwa. Ka pape na mo manatu koe i he aho tahataha koe o maasi koe taimea na mau fufua ripoti atu ai mate e ua. Ai toko ua na mole na mo ui pētalu me i maas o a o mai ki he ahoni. Nei kake toi ripoti atu ai ha mate o amaki ahoni ka koe ahoni o ku na e mea kia minista koe toko ono i he talo me wholau mai koe me ahongo fulu koe o maasi o a mai ki ahoni aho wahiwa koe toko ono koe whapapau na e mole na mo ui koe ngā koe Kovita hiwa i he whakakatoa na iai pa moe toko nima ke na nau kaupe na tōne test positivi ia mole na mo ui ka nei kai ke kau na kaki uhinga mole na mo ui ana toria ko Kovita hiwa na nau i he whare mahaki na tore ngai uhinga ke. Hange pe ko mo mea iho no katoa ko i ngau e lahi na whai he whare mahaki ko no whenga i ke whakahauhauwhi ai whare mahaki me he Kovita hiwa. I uhinga pe o na ia pe whetu na i teu ia mai kau positivi ka ko mea maho inga taha o kai to tono ai kakai o nofo i he loto whare mahaki o nau negativi ke ua hoka whare mahaki ko whetu ia te nau mauai ai semu. Pea na hange ko mea ai minista koe hono whaka papaui o mate mi Koviti o kikai ko hangau e whaingofua pea koe mea tatau pe ne mui kai a mamani hono katoa. Ka papene mo manatu pe ko Nusila ki mui ni mai pe ne nau te update hake e nau whika ki he mate ko mi Koviti o ke hea mi ngai whika na nau whai ki mua. Pena e whare mao lewa he kaungai whare maki na iai pe kau matatao i he whare maki mo nau kaungawe o whare mao ki tau tala no whakalele ai me ani whare mao e tau tokoni he koe mea koni o peperenges pea koe mea koni o whamaman lahi o whare mao e teita ai teita totonu taha ki hono ripoti o mate i Tonga ni he kohinga o mo mea ko toa pe o whakatatau pe ia ki ngai whetu hono katoa. Pea nai monu ia e Potungaue he ne hoko pea mo ono toko ni he pare mia pa mo misa ki whakaawa e pota o lava mai ai kau consultants me fufuoloa e maukori ki na o mai he konga o wai pe mau whemo i kina hinga ngau e mahini. Pena mau whemau e ngahi expert opinion ko ngā ka maulawa o whai lele whatongia koni. Pene lawa mai ai kau ngau e me he Potungaue me he kautaha mo oia mamani te PHO pa pe he whoki he ngahi he kau ngau e me he SPC ko tō leha nā tō ko tau whanau pe me tonga ni panai. Ne wawelewa ngau e koni. Ne mau tānaki ko toa ai kakai ne mole nau mo ui me he aho hongo fulu atataha o lele mai ai ke ahoni o mau whailewa e whakatahanaka ka whataha ngufua na iai katoa kautaki o ngahi woti o whare mahaki o mahanga lewa o whamatala i whakaikiki ka mawarea e whakikiki o a o mai ke ani. Ko a mai ke ahoni o hangepe ko mea na mea kia minista ko tokono na whakapapau lia
na mole na mo me Koviti ko to la ta na to ria o na ta mo tu au pito na to le leka ko to la na to o sia pe na ma tau tele imagino pela ko hui ko to hu a Koviti me whakababe i ai mole atu ai kau maha ko ni me te tau to pena e mai toko ono mai toko ni ma ke he ya na o sta ko pe na to ria i na ma ke pe na ia pe ai fahenga na to na o i api pe mo na poko tu ke ka ko na wa mai ke ni na test na to na posti ka nge pe como me que ko main interest ya he tau kamata ko tau lau ai to ta ko tape we need to count everyone na posting da ko tu be o to ko na tuen ke ho ko tu ko me ta ta be ka ya ha tai mo le ha mo ko pa be ke fai a fa ta ha committee ko na ka lava ke mau update ya to ai te da ko ni o ke ofi ke tonta ko ya pe minister ma lo Halo to. Kalau tau ho ba pe kia mele pe aspera ko ta pinga pe tane malo. Malo ko ik mi ka pe ke kau togeta ni frama vaiola ko ki fe ui pe ko i malava ko ya o Potungaue mo i na o mai fo ki mua ai tokolahi al ke tokolahi ang ko kau ngau na postivi pa pe fo ki ke na tol o i he isolation ni o ku lele ai ngahi fo to ngau ko to pe ka e ala bakaya to ko mate te nai ai Potungaue ke matatari pe wa ha kau ngau fe unga ke na fa hoko ai ngau ko ni pe ko hoko pe ki ai fe panke to ko ya ai frame hak vaiola ki lahi ai fie ma to fa ba ve ko ya ai ka ma ko mi vaiola ko ha tu unga tu kunga ko ya panke to pe moi whisky pe ko tu la veango fuak na to o ku fie ma to ta te fito ko pau ke sivi Koviti na to ko ya hu to pe ku malava pe ke hu wa to o ku positive ko fika tol pe ke ai anga ko bakai me he fine motoani o ku fa va ve mau pe tau nga unu ki moana tau red light pe tau whakataptapu i pa tau nga unu hipo pe ko o lanu moli kamata e whanga ngā loku ko ia ngahi whakataptapu i lele fika ki o lunga tau toi foki lanu kulokula ko ni o ku tau unu tau toi nga unu tau toruia ke mitigation ko ngā ke hanghange ke au ke tau live with COVID. Ko e whangi, ko ngahi ngā onu ko ni ka taki pe o ku kia te au o ku fu ubawe. Wai ngahi mo ui o ku mole, o ku ikai ke pehe ko nau tolu pe koia kau toule ke leka o ku mo kau tula vea ngofua o tō mamafa kia ko vitahiwa. O kai pe mamo ni i ngahi ta o ko e ki lalo o tō mamafa kia nau ngahi family pe pehe ke kau leka ai ko vitahiwa. O kwa ha toi palani na tau alat pe koe ni o toi aluatu pa tau toi foki o red, foki o orange, foki aki pe he pe koe tau alu hanga tono ai pe tau tau lia let's live with COVID. I he anga o ngai fotu tu koe ai Potungaue koe ngā kai tatau ke ngahi lao nai o spau Fekau'aki mo COVID tahiwa tau hi ngai whakataptapu i mo mea na fie mao ke toi whatontonu pe ai whanki tutuun ngā ue koe ia pe malo. So feui. O mele hange pe ko feui ke he tunga wea ko ngai Potungaue. O ku mo ni befong na asia tu i he tau press conference ki mua ko ke tau wange tu. Ai na nau papa o ko ke nau isolate o ku nau quarantine ko nga ko primary context. Pe tola he nau tole ko nau sai. Ai ka tama ko na positive. Pe ko nau fok manga o ka koe kono mo ni foki ku ko tu mo was me ai be mo tolu ko ka fonu ai ma mani tene lava o handle ko COVID-19 au ke mai fonu ha o ma mani ke tempo ko to ai COVID-19 o ku fai mo fu apene overwhelm ia ai ka kai ko ia o ku mawe pot mai mo
Ai ko fika ko Moimoi ni ki mai ko ai ko taimini ko ka ngao e Potungaue mo ui o positive ta we pena na isolate o ko te awal no te ko ki na tolo quarantine na ya o pe ya ke wangi au tolo ni mai kon faka to ko to fangeo ono tata na ki mai ki na tolo na positive mo ki na tolo quarantine ai ko fika la ki ni ya o nga ko tau ki o tola ko ia whakato e kaunga mo ui o he tahaftupe. Ka he ku paupe ke tau ngāue wa whiunga ki he tau iwi whakawhonua pea koe me peo tau monu ia tonga nia koe Omicron. Aia koe ne tō mai koe ne Omicron ange pe koe ki whihu ia lala ni nai o osi humalui ka atoe ka ngāwe po mai moi. Kaya ngata pena humalui ka kona umemi osi he posta. Aia ka whainga maari e o tō mai Koviti hiwa ki he ka ngāwe. Aia pe ku ka taimini umausio ki he mai ake guideline po o ki he loa koe e nofo hataha i tua he ngāwe. Kai whoki maa ngāwe ka pauna e posti. Aia koe return to work here e kaungawe e Potungaue e os koe hana. Koe konga lahi whoki e huinga koe e tau lockdown. Kai anga whainga maari e ke timi ke nao recover. Koe ngā he mahino lewa e holo iwi, kai ngata pehe loto clinical, kai holo iwi o e contact tracing. Pea koe huinga lahi pehe o koe whae koe si o ke liliu e strategy me he containment ka tau fōu ki he medication. Koe me hoke whakatonga he whanua he taimini o koe kia whanua e mani nei whaakia e Koviti hiwa. Tene lava o to provide ha to tokolahi ange hakai nei o siako. Pau peke taka whenga peke ngā au e pehe ne koe resources. He koe ke te lava e whanua toko ni ha whanua ke. Koe ngā he urotong whanu sila e taimini una koe ngā tā ia he tokolahi tau nei si ma tau toke tā pepe mo asle dia. Pea koe toki ake hake na fisi. Tau monui e da tolo he toko me koe na SPC. Kau ngawe UNA ka po tau whia maari e ku whok mai e. Ia pegi whia maari e ku lahi tau pau ngā oi ku whok mai me fisi ka mata ngā oi. Koe mai mo. Ka koe tau whonga pe da tolo ke ta honga pa to ngai. O pau peke ale taimi pa te whakano wange taimi quarantine. E koe konga lahi whoke kau ngawe koe ni kuna osu marui. Koe kia hana whitu na toi ongo. Ai e lava pe ke time ko negative e nau si red test na to fok mana to ngau nau ke tui pe PPE ke mai no ke nau infect hata pel pau pe ke fai na red test a ho to ke mai no ke time ko na manga we pe pe ke chance ke na hanga o tu fa ke ki hata pe me ta ke pra to nga hen he ta ro to press conference ko ni ko konga la he ka ngau ko ni o pange peia koe ngai kaungao e te pure anga o ku tuku kehe kaungao e koe front lines o lahi pe mai kaungao e koe nau puke nau tolu me community aia koe taimi ko whae ngao e he loto i whare mahaki mo e ngai health facilities koe taimi ko tui ai he kaungao e PPEs o malu au pite nau ngao malu koe me e ki whato ngai he kai pea o te nau whae li fia he o mai ki whare mahaki ko inga he time ko full PPE ka nga we ne ngo ka pa ne toki ake me hapuke ko kai ke ton ke ne la e o ma fola ke to ka negative ma ga at ke ki fa la tola ya ki ai mana wa he me tai e tola ke na mai fa na ta kala te na no foi pe mo fa nga ta ia na mai api ke ta mai ma na me lava pe ke fa to ko ni ke te na to ko me ko ni flat transfusion ko fe hu ma inga ia te hono mo ni o kai fo ke mau encourage ata ha o positive ke transfuse neo ke fai nga fa to tolo ia ke mahino ai safety o blood transfusion ki ata mai no ko ma fola ko ne vai la si o fai e pa ke te mihi kita droplets ko te breathe in ko te ke fu fai fa to tolo la ia ke infection ko ia blood transfusion pa ito mani o tau whenga peke kei maru pe ai hu maru i ke wai mafola whanga maha.
O kai ke tuka ngā we koia, o pau pe ke whaia ke ngai mahu i ngai a whi mau, ai tō tō ia ka taha o ke la. Mā ka whangi whiwhi e ua o Patonga i mere no o whiwhi. Tuke hapa na te whiwhi ki o Patonga. Kalau kita CEO tahu hoko te lewa ki a Diamond o Strata Viola, malo. Ia malo pito e ma o whainga mali e ka taka ki whehu ipe. O ku whewhene ni ihi koia o ku lele ki at ke whalemaha ki Viola tata te whiten ki ani ihi whema whawawave o kau ki ai ni ihi ko whemau ke nau wat ko pamu hela. Pea mo whewhele wa ni ihi koia o ku nau lavea ai au whemau ke whaingau whawawave ki ai. Ko e whehu i hono wape ko o ki aina hato maha ki kehe o ku tō i lo tongan whatama o mikoni. He ko lave i peu iai ni ihi o nau puke i he flu. Kau ku CV ki nau tōri aku nau negativi pe ki nau tōru. Pea ko e hoko pe ki ai ko e tracing app. E lava pe ke tuku mai haki i update. E ko lave pena e kamata i he weekend au no ngoi akoia ai tracing app. Pea ko e wha osi pe ko e hanai o ku ki puke ai ki nau tōru koe wholau mai mei tuapule anga. Ki tongani hiri ko ia hono CV nau tōru nau hao pe ki mua pe nau wholau mai ki tongani pe aku hao mai nau tōru ki heni o CV ke aku nau positivi ki nau tōru. Malo apito. Malo apito whehu i. Sabe ke toke tā toa kasi whakotu kai tau ke ne respond mai ke whehu i uraki ma ngapa tukuange Walter ki he toke o mai hatari ki he tracing apps. Malo. Malo apito minister. Ko e whehu uraki o kaha whetu ke tonga e ai kau maha ki o whema whakawave. Kataki te ko emergency ko a Viola o ku osi waheu ia pa ko tu ko potol ko tope ko o osme ama ki whamaha ki Viola ko mo mea i. Aia ko mo wa mai ko ki ho mai ko ki loto he time ko nei pa ho mai ko ki general outpatient ko special clinic o ko leva sim ai timi te na CV ko ka palo ke positive te ale ba ko ki Fekau'aki ko emergency ai ko si be ka COVID emergency. Pakapale ba o kai ki positive te ho hanga tona pe ki non COVID emergency. O hange pe ko ngai ki na kamata ake tau mo kau pai ngo o kai pe mata fa ake hen I ta fa ake ko ta fa ko ki fai fa ele o kai pe ai te ni te ai ko ta alat pe o te CV ba mai na te ho hanga tonu ko te ta kai ake ki ta fa ake COVID. E o hinga pe ke malu ia kanga ko na ke negativi ko not farmaki ke na hao pe io aya o ka ya o hinga pe hange pe o ka ke mau turi ton hia ke toloi ai fai fatongia ki kakai na fema emergency care ka pau ke lavea o ku ke tama pe ke telefoni e lele at ambulance o ka hatai o ku to mo ya te ambulance ko to ngale ambulance ka taha e ko ka te ko mo family pe te lava lele mai mo mahaki. Aya oku ai sio ke te whakalahi a ambulance ka lotonga whai te ai ngā ui ki ai. Ko whihu no wa o kuai nei hato maha ki kehe e hoko he taimi. Kono mo oni ko flu o hoko pea e hawhainga taimi e o mahina bitme ko alu ki taimi ko ku hawai mo moko e toi lahi angi. Ka hi taimi tatau e ki hoko pe flu. Ko flu o tau maheni o pito moia ko whakapotonga ai fulu ta tau to tema Koviti hiva e ngai whakainonga la. Te au lava lele peke ke ngo I flu pa ke test negative he kai hoko to tako ta peke positive me he Koviti hiva. Ko e kapame te ki lava tai pe e kinista ko ha unga positive ai kau wholau me muri. Ko tesi ko whai I muri o ku pau ke te negative ka te toki hu ki he wakapuna pea hange pe na mau o si wha lava pe ki mua o kwai ko mea ko incubation period o lava pe ki hu e se mo ka te kita ka te whakahama e mahaki amui. Ko aia ko to lahi o na toko na positive I aho ko na awa pe sivi na toko. Ko to lahi o na positive mahino au pito pea na osiai vai la sia na toko to whakahasi no mai e tongani. Whakapale wak na heka I he wakapuna, o kai whahinga ia,
hoa wa fa ko ni hoko pa hoa fa va ko pa na to te ka pa puna ko os mau e vai la si de na ora na to fa ma fola vai la si e lo to ka puna na hi risk ko ya o ma o si mea be gai pa o ma la be gai pa ma te ki ai ko ya o ma ko ki Tonga ni o ya na ko Recording stopped. ka no ko ai to ta positivi mo no family hange be ko ta so gai o mi ko ni Tonga ni te na positive ka to ai fa hinga how he aho no fit aho lagi te na positive mai a fitu te na positive mai he aho o hiva ko tu be to ko na tuen ki fe oi malo api malo tuanga volta ke ne tari mai me fa pa mo apps malo pio e minister ka ku ki hawa leva fai ki lota ki pui to no pe a fra kuma ki app ko ni kono mo ni ko ka ko fa o ke ki app ko o se fa ko o se betai me e ko to ko ki weekend ka to ke fa no test ko e ki app ke mahino o le ma process ko i loto i app ka to ki fa ta leva ke to ko atu i he ke public ki na o lava ko ngoya Porque tatana que pe que forma algo que aí o install pe aqui porque necessita aqui a mo fica telefone agora ringa no aqui fica telefone que toconi no senieto e foi nga hi fatokama kapau o que o si feo e va ofi per mo Tongatapu o si confirm o positive aí o ringa pe no aqui fica telefone aí a foi fica telefone pe o lava que share mai as your personal information but toinga ko information o ingoa ko hanga information pe o que tá na que i he application ni porque foi app foi fica telefone pe o tá na que i he application ni pe foi fica pe share e mo Moimoi que tonia ko ia contact tracing efforts ko ia Potungaue ai ko ki assure pe ke public o ku ikai ke tana ki i he app hanga information ni ko tu ke he pe fica telefone ata pe ai ko ngai information ko ya o ku store i telefone o ikai ke ala app o tana ki ngai information ko ya accept your information o fica telefone ko information pe ta matematika o tana ki ko ya i app Ako ia pea misa. Malo pito tale kita e IT, kata hopa tuki a viola me Tonga broadcast malo. Malo pito minister ko ki feo pe ua famole mole ko ula ki pe na e kamata ke lava ki ai feo I fa Moimoi. Aya ko eke pe ia Fekau'aki pa mo ke ko ia o flu pa mo Koviti. Pe koe pe malava e mea sivi koe a red test o tala na ke o flu pe mo Koviti. Tau te whitu I hangi koe kamata ke moko mai koe ea. Pe koe hua pe koe ki ai ka koe kore pe na alava ke tau mo a whamala ala mai koe haho na ke mo ngai whakailonga koe flu mo whakailonga koe a Koviti. Pe malava nei he mea sivi koe red test ke ne tala na ke pa koe ua pe koe whakaukau koe ki he whika koe ne toko ono a whe o ku malawa pe fo ke ange pe koe ku tau tuku mai ke toko lahi ange ai o ku miai pe ha whahinga whakafuafua ko uhi I ngahi whamatala koe o ma o ke ha toko lahi o ki nau tolu o I kakai whanua ku mau whakakatoa tānaki mo ono a whe tupu koe ni ka uhikai ke nau tala mai pe au kai ke nau ripoti mai ka pau ku nau o sisivi pe ia ki nau tolu. Ko ia pe malo au pito. Minister ka pau pe te ki lava ke pe ula ki o ka au lava le red test o tala pe ko Koviti ni pe kai. Ka pau le negativi ko flu ko ya ko foto ya ko flu o kai ko Koviti hiva very specific apito a red test ko nga uniha pe ia detect genetic materials o ke apito ai material ko ki Koviti hiva pa pe fo ki flu aya he kai
Kapau lewa te ke sivi ake ireti o negativi, mahina o kai ka Koviti ia, o flu ia. Pangata ke whakakehei ai flu me Koviti i ngai whakailonga. Ko whakailonga ko mofi, ko langa ulu, ko whonu, pea mamahe mo ngā, ko i tai, whilanga ki vai a mole ai ua ke mau mea takoni, tapang pa mo ho ki pa mo kakai e whonua. Ko ngai whailonga o tatau au pito. I taim tatau o mahilo ange pe, o lahi ange ke whoponu, pe tai a whahinga ko o naupuki he pulu. Ko vai ia mo mole ai ua, o lahi ange ke hoko i Kovitahi wa. Ka hono whakaki ke he i nga wa, e whakapapau ia i he red test. Ko mea koe taha koe te utoi, tānaka peki ai e viola, koe red test, o very specific, o tata te whita ke taimi ko, ku te ongo i ai ngahi whakailonga koe ni. Koe taimi ko symptomatic aha taha, e tonu pasika apita red test ia. Ka koe whaingo ko nga tolu koe o now symptomatic, ka negative, whakapapa i koe Kovitahi ai. Mako ki toko na pea e Krista. Alo. Alo opito ku vava te tau taimi. Foki koe ki api. Nofo whakatokolahi mo family ke tau live with virus. Koe kore mua ke whakarerei iange fo i tu uni ngā ue koe ia. Pe lama ke tau inasi he koe taimen koe fie pehea toi. Hau mua taha ki api ni talamai kātaki. Mautolo ni mau mo ua mautolo ki he korontini. Pea me kakai ko gua mai me tu apure anga. Kapa e lama pea e knista. Tui tūna ke ki tau whakataimi. Ka tau ohofi a tongan. Taimi ta tau pe. Ka tau me whakataha mai. Koia pe, malo. Malo Soane. Ko CEO internet tare to feui. Malo pe Soane o pahia e knista no tare pe feui. E ka tare atu. Ka taki ka tau fehui mai pe kina kakai tongani. Ka hange pule e kina ki mautolu. Ka tokanga e kina si whahinga ko mai mei mui. Kau sai ke tare sai o ko mahino ko kia ko e ulati pe. Ke tau whamana tui pe ko e tau si kakai ni muri ko e kua ka si tau e ua. Ko tui tai mini o ke whenga Potungaue ke whakafoki mai tau whanau. Ne awe whaiko o he Shriners i Hawaii. Ko o se ne tau e taha o lava nau whaiko, teke nau whoki mai nau tōru. Ko e nau telefoni mai he aho ke aho tangi mai telefoni. Ke o mai nau tōru nau api. Tuke he kau tau mai e Amerika. Ko e ki kau tama koe ni koe, ko soa whoki mai koe ni koe me i Australia mo Nusila. O nau he tunga ta tau pe kau wako. Ko e whanau ko o se nau wako. Ko e moi kakai pia ne o ko e eva pia hihi ai. E unau ke nofo hiri holo pe. Aia ka ula koe mea aia o pia maki kua hoki mai. Ka koe mea no ko ki he iwi koe o kuanga te tonga eki nau tolo. Ia te mā tolo koe ke Potungaue mo uia o stoko si au ito pe ai kau ngā ue o tuang ke nau tok ngai. Aia ka pute whatata ki tānoa. Ka noa tai mini o kuro tola i taha ka o toko whā. Ai kau ngā ue Potungaue mo uia pui ai. Aia ko konga lahi ko kau ngau ke pe ko kau ngau e so tia ko ai kamatea e na o mai bena toto ngai ai ko ke te fai matolo ha ngau ki ai ta tau pe mo kupes aia ko kuki mo me ko fai fanki a fare kai pe ko ni tau tolu aia ko me ki he ngau e faka resources o kai ke ha fu lahi ha ngau ki ai. E o te lahi whaku mai toko lahi nao tau leo nao home quarantine. Aia koe tūko hi tai mini ia. O ka alu ke toko lahi ang kakaya kua mai peo quarantine nao api toko ke te whakahela ia. O lagi u nao nopeo nao api ua. Nao kuki pena te nao mea kai. Pea koe mea peo whai koe mau monitor pe telefoni mo whaha nao whankisi. O ako pe ki whakamahana koe i tawha koe a soani. Malo. Malo pita soani kata hoka tuki a Marianne. Malo pito ai tama ala tau ngai whiui. Uloa ki pe ko ki o atu pe ki o motokanga ki he Potungaue mo ui ko ngai fika telefoniko o ku
tuku mai ko ngai Polokalama ke fai fa fitutaki me ka kai fonua o gai ngai fika telefonia o kai ke tari pa pehere va tolahi o kai ke ngā ue u fika telefoniko ia ko te mea peta mahino mai foki ai tuunga koe ni ki he pekia ni ihi koe au pekia i he Koviti koe ha ai tutu uni ki he taimi e pekia i he Koviti pe uku kei tuku pekia nga maheni a hono teu i e pekia o ki he whanonga atu ki he malanga i moe ngahi o wau maheni o e pekia pe tuke family pe oku whai pe a ngawe i he Potungaue Kaugaue ko uhi koe tuunga ko ke vaila sipe ke mo ui i he o se pekia ia pa koe ahoi fiha pa koe te whao sipe ko manatu pe au e tani mai ko a siare ki he pepe na ke mate ko ai koe panga pe ko ai he ku mau ai koe nei wha ere kai ke koe ta wha ke ta ha ka ku toi mahau inga foke mea ko ka mea mo tolu Io, malo vedo lo siani, sempre che tale pe ula ki e pe fa muy me kona na ke o mai anga pe ko la ve de nai ko ki pe ka ki per ngesi pe ko si ai pe ai formatala ki ai mo fa ai ko ringa pe ko ke mo hanga she ai he ni pe ko si e mari pe ia ki formatala na fai ke me na hok ki pe kono mo ni na si pe ki pe ia ana kai ke tu pone pe ki ana he ne tali ko ia he outpatient. Agora que veio que foi e que peia ela vai tu pode ter aí. Coi veio e coi que fica telefone sai bem que ela vai que é por o farmácia. Tá com ela vai dar que putu. Coi putu foi que o na maneira como tudo único é que mau review. Ko inga ke lava pe o whakaata ki nami po ki vai pe e tutuni pau ia ke ngai putu i ngai maki pandemics ai ko ngai putu ko aspea he la o public health ka ma o sianga review pe ke fe unga pe mo malo mo how ai public e time da tau la pe ke whakaapa i ngeia o pekia ai ko ngai mena mau pa he review ko ia o tau tu ya mo tau ko ma ko me bene ke fa mahino ke kakai o tau ke obito ke o ai ofi te fa fe lo aki mo pekia pa ta ne malo lo he Koviti wa ke mahino obito pe ke mo fu ke fa no ta traffic fa no fe lo aki mo ia fa ai ko tau fe ngame ana maheni tau me fa eki o etapa o vito pe Koviti ba ko fangi fokai ki mo si ki ai o ba de mo me ate ma ne fanga ake body bags e tai meta pa ma review pe ke fena pas pe mo ngi o pe kia e tau tu ma foka social ke mai no we ana fa pa ite e ko me mo si ki ai ke pe kia tau ma ki me kona ke fika e telefoni sabe ke aka toa ke mani ki kari ki ai. Malo apito pe te hui koe ni. Koe ngai fika ku o si tupo atu pe o mon pe o koe taimi o kai ke tali atu ai telefoni ka o fai pe ai wheinga lahi ai Kaugaue ki whafoka atu ai telefoni koe fika koe whakavave ai a koe noa valuafe noa tahandima noa valuafe noa tahaono o ton ke lele hoa e wafa ko fika ko ke kautama ko o si test positivi pe au na fe mau ha matala ma ke ka na tolu o ko fika ai ko fika ta to tongen ai ko fitu nima hivangiau manima fitu nima hivangiau ma fa fitu fatol tahavalfa ko fika yu kolo ya ko fika ko digital ko valu fitu wo fa hivata valu fitu wo fa hivafa valu fitu tolu fitu no ni mano aya ko motor ko positivi mo pe ma kita no kata
ko fika na ono fika tolu yukol mo fika tolu titiseo ko fika ko ke contact tracing porque ta fa kon ko ke na hanga o ke tokona ka motor be ko mo ngai family o ku fema ke na makai pe na positivi ai ko e valu ngeau hiva tolu ko no valu ngeau hiva tolu no valu ngeau hiva tolu fa no valu ngeau hiva tolu lima ko mo tolu ko o mo ha mo pe ke kliniki o mo fema o ke mo ta mai ke kliniki ke fa fon ho mo foi akau tala mai ke mo ha ke sio ka to ke ta o vai fica fai ko fitu fa ngeau ta fit fa fitu pa ngea ua ta hawa, fitu pa ngea ua ta tolu, mo fitu pa ngea ua ta wha. Ko ngai fika telefoni koni o glahi apita, o gai pe kakai o ngau nofo ke nau tāria, ko i fika pe koe, ai fika pa vavave, ai emergency, noa valuate, noa ta hanima, noa valuate, noa ta hano, hoa e ua whaia. Ko ngai fika ke he, una whaakamata i he ono, o lere ai ki he hongo fulu. Ko fika ko special clinic e to Italia pea i he hiva o lere ai ki he hape ai lima. Malo apito Luciani. Malo apitoa. Alo to fa se pea mele pea fama apo opo atu lewa to fuata e minister malo. Malo apito. Ko ki fehui pe Fekau'aki mung nau tol ko ni ai osvikawa pete nau sai me ko vita hiva. Ko hana e lo loa o ku pehe ko ia o ku malawa nau sotia malui pa ku pehe funi o ku immune nau tol ia ki he Koviti tahiva ke bailasi ko hana hono lele ka nau tolu pe wa fehui mak nau tolu pe fe nau tolu te mo hu pusta o ku malawa nai ko hai baha tai mi pe nau toki lava tu o whakakato ngahi huhu ko ia pe mo ki whamatala pe ki he lele ko ia ke tō taha puke he Covid tahiwa immune system ai ene puke kata ko ia pe. Yo, sai ka toa. Eu fehui bene, eu fehui mai pe ka toa. Ala pita ek minister ka whai pea ki whenga ke tari a fehui. Koe ulo aki pe, koe fehui pe o koe ha immunity te nau mau, te osi hanau puke i he Covid tahiwa. Koe tari pau ki ai te peke mau e tari pau ki ai ki maman. Koe o koe pe ai tui lahi e osi koe te puke e Covid o koe pe ki taimi te malu i ai. Ka i he taimi tatau pe o ku ai ako whaatoloi lewa e te huhu malu i. Ki ato taimi amui ai he osi e te puke he Covid tahiwa. Kau ku mahina pe he ngahi variant ke he. O ku ke ko huma ko ngahi variant ke he e lawa pe ke te puke to owa. Ai ko tau ko talanoa pe ne he sio ke ngahi. Tau sia pa mo e ngahi updates porque journals me au sia ko e ufonua muri ko fahinga ko na nau puke he telda e fainga o fainga mahali pe ke nau to puke na tor he Omicron ko ke ko ke hu malui na tau kamata aki a AstraZeneca pe na mau to ki hu Seneca he osi ai wiki e ono e lape ofa mape te ke whakatonton mai koe. Ka koe pusta na recommend mai ai pusta he kamatanga ke toki whai he ose ai mahina e ono. Pea alu koe hu koe Omicron na mahina apito o ku kai ke fu aunga ai ngahi hu ki mua tatau te whito ke AstraZeneca ki hono malu koe Omicron. Pea i he ene pe he e ke lava pe ke whakatupu he Omicron ai puke lahi. Pea Moimoi ai mo ui i he whahinga ka nana o si huhu ake a AstraZeneca. Pena i whai ai e whinga maman ki whai ai booster dose. Pena i recommend mai ki mau kamata he mai nauno. Le mau oa o mai ki ahoni. Whatata pe koe ngā koe wawe koe a mawhola Omicron o lava le lepe ke ave a booster. Pea mahu inga ngai ke booster koe he ospe ha mahina tolu. Mohoi ka kato koe ho huhu malui. Hau fo i huhu e ua koe ni koe ki mua. I ospe mahina tolu. Pea huhu lewa. Ka papai te mo manatu, na whakahoko ai tutuni koe ni he minister, he taimi koe na e tō ai koe ai whemau koe ke toko ni a haapai,
ko hinga ko ngahi mau na fai i pa ko ai mo ngafi na fe mau le vai ke fai mo ave fa va ai uhu e na pusta ka whakawhangofua ke a oa te ngahi tokoni mo a oa takakai e tokoni na to pena os kamata me ai e mau hoho a matoro at na tolu pe ane na pusta he ospe a mahina tolu pea ko ianga ko e mahino ka lolo ange ai whaitaimi ko ai kakata huhu ke huhu pusta ko ni sai ange ia ka i hitan tatau ka pale o hene Omicron e seifian ka te koe ke whai mo maho pusta a ope ke mahina tolu huhu leva pero foca e tu eta ni mi hange pe como os me ai he me ai minister ko hen ai fai do ke hokat a pusta ko ta pusta ko pesete fa hai vai dali ko target population ko os vai o na do ko su pe a ko tu be ko ko ki mu o ki ni hokat a na ko ni ko na ma ho inga ko no malu e mo u e kakai ni Omicron ta te fito ke ka to le ka Kamak na tolu oku ya na ngai mahagtau. Malo pito to ku me mai foke minister ko se tau kai ni ka ko labe atu. Ha pa te ki foi te ho ifaka o si salamu o sa pa ma ko o le malo. Malo pito mona e mawhainga mali e minister kata fo mo le pe I he to e whaloloa ko le pe ia na ia foke whamatala na tuku mai ki mua ICC ko ia whainga mali ke te toi mau to oua ko ia ai vailase Koviti taha hiwa ka koe uhi ko e tok osi ko ne whamala ala a toa ko mahino te e kia I ke fu mahino ia I he lolo tongani ai tuunga ko ia ku ia ko le whamala ala pe ia pe te ha ko ai tuunga to tono ko ai ka venga ko ni malo opita ya salam hanga pe ke fomatala to ko ela pe ke te puke tu oua ko har ko at pe ki mua ia ko nga pe e ki lo wange chance ke ko oua o tu mahalo ko pe ui o sa pe ga ta ko ke ne te ki fomanat no to o te pe malo pito ai salam ko winga ben he pahinga ko inga au se ba mani ko na to na os poke different variants ai ka pana na wa poke ia delta o pe pahinga te na o inga ko ho Omicron ka pe pahinga na to poke ko tu ba tongani ko Omicron pe tongani nga he au sia ko ni au sia ko ni te ki fa pa ia fe tu mamani ko nga ba ve apu ta o ne ua hen Omicron ko nga he au sia o tana ki te he ka expect mamani pa na hanga pe o vahe information ko ni o tau ke ia ko to pe me nga he au sia ko ni o te ki ta pa ko tu be ko o fa na ia la to ko ni mai malo malo pito toa pa ko tuipe salamo ko ki whamala ala tupe ia hange koen ko yung whahoka te he CEO ka ma atoa ko Koviti foki o kuia ngahi variant a koe Delta ko kama au ke Omikoloni ka pau te puke he Omikoloni ko whihui ka pau pe toi lava ki te toi puke ai o ku haha molofia ia ke hoko ka pau te toi puke ha variant ke he io e malava pe ia ke te toi puke ha variant ke ka pau ko whatokanga iange ko huhu koe no ku ngawa ke tongani AstraZeneca pea mo Pfizer o kunehanga o malu ki tau tolu me hongo variant ko ia o Delta pea mo Omikoloni o hanga he pusta o ake Pfizer to lahi angi hono malu ki tau tolu pe me Omikoloni e uhinga ko ke malu ki tau tolu me Omikoloni ko uhinga ke malu ki o te tau ma hanga he pusta o whakasiisi e whainga maari ke te tokoto whare mahaki ai o awai ki he ICU pe awai pe ki he pekia mei heni ka ku whatokanga iangi ka pau ue ato ngai mahaktauhi mau inga au pito ke te hanga tokanga i ngahi whakoutua ko ia o tui mahalo ku mahino atu pe ai ki whakama ala ko ia Malo ik minister
Sai malo opito. Sai ko famalo atu ka fai ngongo ka mai ka kai fonua mo lava mai he fiafini ke tau kau fata i he konferenismo. Ka ko famalo atu no o mai ngahi fehu i ke ta fai ha famala ala o mai ngahi fotu fakau ke hoko ia ko mea ke toe lele yang ia e fatongia ai Potungaue pea o ko fia lahi he fia fini na taha ngahi mea na e mahinu ka tau tolu he lockdown ko ni time na e tau mai ai faisa he wikosi na ma whakaamulahi ko hae lahi taha e lava o whae pusta he wikosi mo weekend mea pango na kai ke kakato mai ngahi mea ngaue ke whakakakato aki ai huhu koe ne pusta ta koe no ku tau maa pongpong pe e whafolau atu ai konga koia o e toski eua kau maa hapai pa moa o ki nau tolu ko tiu e nau pusta koe ki eua ui he toko tawhange au tu ko hapai ui he toko tawheni mangeau o vavau he toko toluafi fitungeau te taha mano tupu a tongani e mahina aia koe konga lahi o ku tiu e nau ku pusta he tainimi koe mahina katu e peleri koe ki ni ihi toko si ipe aia ku toko te au tolu nema e ua ua ngau ta fitu hapai ko ongo niwa pe ki vava ka mo Tongatapu Pai tu la ho pai pe mau pai ngahi mea ngau ki he huhu pusta e whakaho pai pe ngahi ono whakafolau ke ngahi u vai whonua. Koe lele i taha ia ke pau e lava e nau huhu pusta ki mua pia toki au ki ai ngahi whakautua koe ne o omni koloni. Hange koe whakatalanoa soane koe ane nai neo pe soane ku tau i hen pe tau tolu tau whakautua pe tau whanki api neo pe tau kaihamu tau i he tau api tonu ko tui ko tau ngahi whamiri pa moe ka kaitonga ku nau i muri nau si nofohiri ku si whakawhai nau tangi mai ke nau whok mai koe osi koe ai wholau mai koa pongpong nei fisi mo whatukanga i ange koe ne kakato mai e kau tuku waka, kau wako, na na ua wako, mo nau tolu ko tō peu whemau ke whoki mai ki tongani, e lava, kakato ia i he wholau mai koe na pongpongi. Anga o whakaoha ai pule lahe Potungaue, o kia ki kau mahaki mo kau tauhi, o osi ova he tau tahe nau tuku waka i Hawaii, o e whai e whenga ke hataim ke nau whoki mai ai, o whailuak whiawhia mo nau ngahi whamiri. Pia o whamalo lahiak, o tui kua pongpongi, o ku whaia e press conference e pureanga, pa koe ngahi whehu i Fekau'aki mo ngahi mea ke pureanga, ko tui koe ono time totonu e a pongpong. Pa ko whamalo hen ki he CEO e Potungaue, ka ma toketa tuakas whakof kai tau, ka ma o whatukia mau kauwhata, te a momon. I ono fotutu ke whaho koe tau press conference koe i he whiawhini. Pea moe whatawange pe ke o tua mafi ke kei tokonia ki motoro kau whai ongonga. Ko inga e wakatua e ngahi whamatala. O ku atu me Potungaue ke kakai whonua. Pea moe wham ke mo tokoni mai ke tau whengaue ak whata. Ke tau hanga tufa ke ngahi ongongo e tokoni ki he mahino. Ai kakai e whonua pehe ki e whatongia a ho mo Potungaue mo ui. Pea ko whatawange pe e to iai pe taimi ui ai hangahi mea au whiamau ke tau konferenisia i mo tolu e to whakahoko atu kai maloho mo lava mai he whiawhini ke whakakato ai konferenismo mo tolu. Leveleva e whaka. Pea koe lava kakato ia ai whatamake koe ne Potungaue mo ui, mo e kau whai o ngongo o whakawhau atu ia i he interneti.